Bonjour tout le monde, on commence encore une fois notre séance en comptabilité générale et comme d'habitude, on commence par un rappel sur la dernière fois qu'on a fait. Alors, la dernière fois, on avait abordé encore le thème ou bien notre document comptable qui est le journal. Alors, on a parlé du journal, on a parlé des enregistrements au journal, de passer des opérations au journal et finalement, on a fini par la comptabilisation des stocks au niveau du journal comme au niveau du grand livre. Très bien. Aujourd'hui, on va encore continuer avec notre cours et cette fois, on va aborder un document comptable sous le titre de la balance des comptes. Alors, une fois on a enregistré les opérations, on les a reportées au niveau du grand livre, on a calculé le solde au niveau du grand livre, maintenant c'est le temps de élaborer une balance des comptes. Qu'est-ce que c'est que la balance des comptes? C'est tout simplement un document comptable de contrôle des enregistrements qu'on a déjà fait au niveau du journal et au niveau du grand livre. Alors la balance des comptes, ça serait un tableau qui va donner à une date déterminée la liste de tous les comptes classés selon le plan comptable marocain et qu'on a ouvert au niveau de notre comptabilité. Et qui mentionne pour chaque compte le total des sommes portées à son débit, total des sommes portées à son crédit, le solde débiteur ou bien créditeur. Et alors, d'après ça, la balance est un document de synthèse périodique. C'est-à-dire que la balance, elle permet de récapituler le grand livre. Alors, en deux mots, on peut dire que la balance, c'est un résumé du grand livre. La balance est une synthèse du grand livre. Une fois ça dans le grand livre, soldé dans le grand livre, la balance, ça serait quoi? Une synthèse, un tableau, fait les informations de l'équilibre, le grand livre, sous forme d'un tableau. Et qui va regrouper pour chaque compte. Regardez, le nom d'Yellow, le montant de débit d'Yellow, le montant crédit et le solde. Voilà, il y a la balance des comptes. Alors, la balance des comptes, généralement, la balance des comptes, elle joue deux rôles. Premier rôle, rappelez-vous bien, s'il vous plaît, des rôles de la balance, elle joue deux rôles. Un instrument de contrôle des opérations, puisque la balance, elle va nous donner un ensemble des équilibres, où à partir de les équilibres, on va contrôler est-ce que les opérations, au niveau du journal ou du grand livre, ça a une grande partie, ou les principes comptables, et aussi, la balance est un instrument de gestion, puisque la balance, elle va nous donner les informations sur tous les comptes ouverts au niveau de la comptabilité ou bien au niveau de l'entreprise. وبالتالي غيكون عندنا كاع les indicateurs, كاع les données comptables pour la prise d'une bonne décision financière au niveau de l'entreprise. Le bilan qui a toutes les informations concernant l'actif ou le passif. Même qui a les produits et les charges. Le CPC qui a les produits et charges, ou qui a les informations concernant le bilan. La balance qui تجمعهم بجوج. كتعطينا toutes les informations et de l'actif et le bilan avec les mouvements, avec les soldes, avec toutes les données comptables dont on a besoin pour une meilleure prise de décision. C'est pour cette raison qu'on dit que la balance, elle joue un rôle d'instrument de gestion. Et donc, encore une fois, je dis, la balance, elle joue deux rôles très importants. Un instrument de contrôle des opérations et un instrument de gestion. Très bien. Maintenant, la présentation de la balance. Comment ça va se présenter la balance? Alors, la balance aussi, elle n'a pas une présentation unique, mais on peut la présenter selon trois aspects. On a la balance à quatre colonnes, la balance par solde, ou bien la balance par somme et par solde, ou aussi la balance à six colonnes, et la balance par solde initiaux, mouvement et solde, ou la balance à huit colonnes. Alors, la balance, c'est exactement le même travail, sauf que كل وحدة فيهم كتعطي détail plus que l'autre. Alors, si on commence par l'oula, la balance par solde, c'est une balance, comme on a dit, à quatre colonnes, comme vous voyez là, les numéros de compte, l'intitulé du compte, bien sûr, solde débit et solde crédit. Alors, هذه أسهل وحدة فيهم. C'est une balance très simple. Alors, la balance, elle est toujours élaborée à partir du grand livre. Ça veut dire que يكون عندك le grand livre ديالك مصولدي عادي يمكن لك تصايب la balance. ومن بعد الخدمة ديال la balance, tout simplement, شنو هي؟ C'est un report. Alors, عندي هنا les numéros de compte, les intitulés, le solde débit, solde crédit. كنجي pour أول classe كيبدا بها البلان comptable, c'est la classe 1. كنرجع للجرون ليفر ديالي par exemple وكنبدا بلا classe 1. شنو هما لي كونت اللي عندي في الجرون ليفر؟ باغ اكزومبل لقيت عندي في الجرون ليفر عندي كابيتال و امبران، اذا غنحط انا النيميرو ديال الكابيتال باغ اكزومبل 11 غنحط لانتيتولي ديالو فوالا باغ اكزومبل، غنحط لانتيتولي ديالو هنا كابيتال، غنحط هنا بما ان كابيتال غادي يكون عنده ان سولد كريديتور غنحط له لو سولد ديالو هنا. عاوتاني ابري عندي لومبران، عاوتاني لو نيميرو ديال لومبران، ابري
l'emprunt après le montant ديالو. Et voilà, ساليت مع la classe 1. Je passe à la classe 2. نرجع للجرون ليفر ديالي. شنو هما لي كونت اللي عندي في الجرون ليفر؟ مثلا عندي ماتيريال دو ترونسبور، عندي ماتيريال انفورماتيك، باتيمون، فون كوميرسيال، لا ميم شوز. عاوتاني كنجي لهنا تحت فين كان عندي الكابيتال. الوغ جو كومونس لا كلاس 2 وكنبدا. الوغ برومييرمون باتيمون مثلا افيك لو نيميرو دو كونت ديالو و لو سولد اللي لقيت في الجرون ليفر. بيان سور كاع لي كونت لاكتيف غنلقى عندهم ان سولد ديبيتور كيما اون افي ديجا اكسبليكي في لا بارتي ديال لو كونت. Alors, bâtiment, moi, par exemple, غادي يجي عندنا matériel de transport بالسولد اللي عندنا اللي لقيت في الجرون ليفر. Après, مثلا الماتيريال دو بيرو avec le montant ديالو وهكذا. نسالي لا كلاس 2 ندوز لا كلاس 3 وهكذا. تنكمل لا كلاس 7 bien sûr. Alors, le numéro de compte, le nom de compte اللي عندي في الجرون ليفر et le solde اللي لقيت déjà calculé في الجرون ليفر. Je fais que du copier-coller des informations اللي عندي déjà في الجرون ليفر. Alors, هذه اللي سميناها la balance par solde. Maintenant, deuxième aspect de balance, ou bien deuxième présentation, il y a la balance par somme et par solde. C'est une balance qui est plus détaillée, mais qui est aussi facile. C'est-à-dire les colonnes qui me disent aussi la balance par 6 colonnes. Alors, il y a une colonne pour les numéros de compte, une colonne par les intitulés, il y a les soldes débit crédit, ou les 15 c'est la partie. Elle va nous donner plus de détails à la partie, les sommes. شنو هما لي سولد؟ هما هادوك لي طوطال اللي كيكونوا عندنا في الديبي وفي الكريدي اللي حسبنا بهم لي سولد. ياك باش حسبنا لي سولد ديال ان كونت شنو كنا كنديروا؟ التوتال ديبي توتال كريدي، كنلقاو الديبي والكريدي الفرق بيناتهم هو اللي كيعطيني لو سولد. الوغ في هاد لا بالونس اون مونسيون حتى هاد لي طوطال هادو وعاد عاد لو سولد. بمعنى غادي نجي لهنا باغ اكزومبل النيميرو لو نيميرو ديال لو كونت مثلا 11 11 كابيتال، هنا كابيتال، هنا لو توتال اللي كان عندي في الديبي ديال الكابيتال، لو توتال اللي كان عندي في الكريدي ديال الكابيتال و لو سولد اللي لقيت. ميم شوز بالنسبه لا كلاس 1 كلها. اي جو باس على كلاس 2 عاوتاني. ماتيريال دو ترونسبور، النيميرو ديالو، لانتيتولي ديالو، توتال اللي كان في الديبي، توتال اللي كان عنده في الكريدي، ومن بعد درت ديبي ناقص كريدي عطاني ان سولد نحطو هنا. نسالي مع لا كلاس 2 عاوتاني لا ميم شوز. كلاس 4 كلاس 5 عاوتاني لا بونك لا ميم شوز. النيميرو دو لا بونك، l'intitulé ديال لا بونك، توتال ديال الديبي اللي خرج ليا في الكونت ديال لا بونك في الجرون ليفر، توتال ديال الكريدي و لو سولد اللي لقيت. بيان سور هنا لو سولد ديال لا بونك غادي يكون ديبي غنحطوه في الديبي وهكذا مع لا كلاس 6 ومع لا كلاس 7. الوغ في الاولى هنا نيميرو دو كونت l'intitulé وغير لو سولد، هادي زايد عليها لا بارتي ديال توتال ديبي توتال ديال لي سوم. Et aussi, il faut faire attention, parce que la balance est un instrument de contrôle des enregistrements. Alors, généralement, l'enregistrement ديال كاع لي كونت اللي عندي بلي سوم وبلي سولد ديالهم خصني ديما يخرج ليا واحد ليغاليتي هنا وهنا. الوغ هادو خصهم يخرجوا متساويين مع بعضياتهم وهادو خصهم يخرجوا متساويين مع بعضياتهم. Il faut toujours trouver un équilibre entre le total des sommes et le total des soldes. إلا ما خرج ليناش équilibre هنا فين قلنا ça veut dire que غلطنا في شي opération. Il faut revenir au grand livre pour trouver ou essayer de trouver فين كنا درنا l'enregistrement اللي غلط. aussi هاد لو توتال هذا ديال لي سوم خاصو يساوي لينا لو توتال ديال الجورنال. alors généralement في السيريز كاع لي زوبيراسيون ديال الجورنال كلهم في الاخر غوبور في لاباج الاخرى حسبت لو توتال الاخر ديال الجورنال. هذاك التوتال هذاك خصو يساوي لينا هاد التوتال هذا ديال لي سوم. الا ما تساواش ça veut dire بان عندي دي زوبيراسيون دازو في الجرون ليفر وما دازوش في الجورنال او دازو في الجورنال ما دازوش في الجرون ليفر. alors comme ça on a dit que la balance il nous permet de contrôler les enregistrements. ou la même chose aussi je répète encore une fois حتى les soldes خاصهم يخرجوا ديما متساويين ماشي ما كيخرجوش متساويين مع بربعه غير جوج مع جوج. لي سوم مساويين مع بعضياتهم ولي سولد مساويين مع بعضياتهم. اي لا ميم شوز بيان سور بالنسبه حتى لهذه ديال لو 4 كولون خصهم يخرجوا هادو ديما متساويين. اسكو سي كلير؟ alors voilà هذه لا بالونس ا 4 كولون، هذه لا بالونس ا 6 كولون، بقات لينا لا بالونس ا 8 كولون واللي كنسميوها بالونس بار سولد انيسيو موفمون اي سولد. alors سي لا ميم شوز غير هي كما شفنا كل وحده فيهم كتزيد تعطيني اون اوتر انفورماسيون على الاخرى. alors هذه عاوتاني لا ميم شوز فيها كما العاده لي نيميرو اي لي انتيتولي و لي سولد. ها هي لا بالونس ا 4 كولون زائد
هاد المره لي موفمون ما سميناهمش لي سولد علاش باسكو هنا غادي نخدموا بلي سولد ابار لو سولد انيسيال حيت لو سولد انيسيال غنديروا ليه اون كولون ديالو بوحدها فوالا الوغ باغ اكزومبل عندي وصلت لا بنك الوغ غادي ندير هنا لانتيتولي دو لا بنك النيميرو ديالو هنا لو كونت بنك هنا غنجي لو سولد انيسيال الوغ غادي نرجع لو بروميير ديال لا دات دوفرتور ديال ليكزارسيس نشوف شحال كان عندي في السولد انيسيو هو اللي غنحطها هنا الوغ ابخي غندوز نشوف التوتال ديبي والتوتال كريدي غناخذ التوتال ديبي من غير السولد انيسيال السولد انيسيال حطيته بوحدو كيكون عندي بوحدو في لا دات من بعد خديت التوتال ديبي من غير السولد انيسيال سافو دير الا كان التوتال هو 100000 والسولد انيسيال هو 20000 اذا هنا غناخذ 80000 وناخذ التوتال اللي كان عندي في الكريدي باش حسبت بهم لو سولد الوغ من بعد كنت درت ديبي ناقص كريدي عطاني ان سولد ديبيتور حطيته هنا نحطو عاوتاني وندوز عاوتاني لا ميم شوز بالنسبه لاكاس وهكذا حتى نسالي مع لي كونط اللي عندي كلهم في الكرون ليفر ديالي من لا كلاس 1 حتى لا كلاس 7 وديما كما العاده توتال ديال سولد انيسيو كيساوي التوتال ديال لي موفمون كيساوي التوتال ديال لي سولد لي دو زعما لي سولد مع بعضياتهم كيتساووا لي موفمون كيتساووا ولي سولد فينو كيتساووا ديما جوج مع جوج كيتساووا هذه هي لا بالونس دي كونت alors la présentation de la balance elle est très simple elle est très facile il suffit de reporter les informations اللي عندك في الجراند ليف تعاود تحطهم في لا بالونس soit 4 colonnes soit 6 colonnes soit 8 colonnes على حسب كل انتربريز لو نيفو ديال لانفورماسيون اللي كتبغي تعرف لو نيفو داناليز اللي كتبغي دير elle choisit وحده من هاد ثلاثه ديال لي بالونس حنا au niveau des exercices مثلا académiques soit il est demandé il est mentionné في l'exercice ان نوع ديال لا بالونس غتستعمل s'il est pas mentionné bien sûr on va utiliser la plus simple فيهم اللي هي 4 colonnes ونخرجوا من باب واسع. Voilà, c'est tout. La balance alors, c'est un document récapitulatif du grand livre. J'espère que c'était clair. Je vous souhaite une bonne journée et merci.